muchiremu ede asomo Kanyame Information Center boye na Akan Kasiebo ni mu ede amadehia wonum ewo achim krom sansoso na achim kwadwakumi David Ba Information Center osono ebutu achim esem achim krobase nidaso ne awurade de Yesu timi ye ewo achim dwaha agona twufo ewo achim abenase achim batabi peace asumdwe eno se wabutu achim nya anyinase ena akeka no krobo enso Adom Information Center tokuya ewo achim odumase achim adubiase chidom osono ebutu chirimenken nyankomase nana apia da kingdom come apolizevo wachenanti yaosewru achim buafo God day ena afiko sam ewo achiase betna se God first awurade na ewo achim apreku achim asane dimpa adwempa ewo ginanko jama of bonomantamu nyaminsa wom achim nyankomase achim botwe Adom Arakwa Information Center ena afe achim okumani abo aka abonsua wonum so Akan Kasiebo nim wonum ede enso amayene onyunu bra Akan Kasiebo mu anuanu mienu abete ye ne me adwempa yene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene merima apede the beauty Queen Mother Afia ampofowa afe wadaruma ni de anu abuo kwa so ensem no enkyeremu ni fiti ase ye sha ase sei Ahenkan FM yes ensem na se ade amawana ye nyina no eyanimsem yasom esem arawusem atu ye nuanom adehia no ma wanum ete eban akosombo su tade no enwo na enam se ekobie akosombo Adam no eno na buam ye nyanyina moden kanea na bia bi suya ne ehunu se da bi se de ensuo no esoso ayamma no ewose yehwe na ebi epefa ho besene ekọ na timi aboa amanya anyina moden kanea so timi agina blane akosoa abo adwuma na empemfo de ntutu egu akwa mu a wanum kọ bi ensuo ni wono ene yesi woni nse aka kire adehia dodo na ene wonum agya pade esese ebi mu soso etuomu framu etena bia na chese awrewosem pa ene adehia mo wonum mani tutu eka mo nsem amafo adaroma ene omukọ mo emwa empempe ameno ekase ebi soso asetremu ayemele kakra ade enso ama womo na enu nam so bi amamra se bedwani a wano ejem di ma de shomo nofton abato mpesua so wano de mpesua no so okọ no ma chese nyasem ketwa ensuo no edi nkrofo ani pa ewo honom onimonyafo Samuel Okujato Abrakwa akrade atodwa ekiremu ese wonsra ban se ni manimu ya ban enhwe na asansodie enkrata awodo a eda di kire se obi Ghana ni de hye mapa na empempe bia wono ete akosombo dam no ehu baabi na sankrata we nyina nsam no kase nam so yire ni tie no ne nsa entimi enso anka biem wonsra pasa ban fa to enwu akwa mu sade be ya sankofo ni nyina no mse abenya wonom ahusuo nkrata ni biem na timi aboa manuoma enso akọ enkan wo kire se ensuo no sade sibi ye ni ntino ene ye kire se fa nkrofo agya pade abu akora kire se wanim na ho so no wodan na kasankasa na ensuo na tabri de kọ enti akoba ni sa ene nkrata bia wo bia se ya woda krata se nkrata de to aba se Ghana ahusuo krata bi Ghana card no ni nyina okwa akofa no hene eti sisi ano ade ba akwa nso abedane dadwene ade ama adehia no mote eben akosomo sutade no enso enwo enu ti no mra se bedwani esra pa wose di turu pa ne brekro mpa yakwa akoto aba na Ghana ni asadie bia se wose onya akonya obi bi odi fisia du nwotwede ko no so kwa kire na adwene na sabre akwakoba ni sei no ede asohye ede bebrade hia wonom ewonom na se aban anhwe no antoto nioma ama sade hia no no yankwankoye enei ahusuo nkrata awudo ni bi amfa ma wonom a eno so ebetimi de asohye ede aba esanse koba ni sa Ghana no yase wasuo bia so enya japade oman na japade che suo bia so yenyu obia mfrim ne yakoto aba na yase nkrofo bi ni Ghana card enkrofo bi ni voters ID enkrofo bi ni health insurance ehun se ka ebretie bi ontimi nkoto aba na ekoba ni sa na chese ne sabi omo ete sa bia ye wonim no ya no omo ani ni ye to de wo gya toa asra pa se ni manimu ya no ahusuo nkrata bia se ya pomde de se de to aba ni nyina aban hwe se de be ya de hye no ensa beka no animanimu ya
Right Honourable Speaker, the House deserves to be assured that our compatriots will not be disenfranchised in this year's presidential and parliamentary elections. Practical steps ought to be taken by the EC to ensure that all who lost their voter ID cards have their cards replaced. It is not good enough for them to be told by the EC that they can vote without their cards, when we know that they could be subjected to unwarranted challenge and frustration by party agents, while others may not even bother to show up to vote because they do not have their cards. So, Mr. Speaker, after 5 months of spillage recovery efforts, the time has come for the relevant public institutions to carry out a special and comprehensive exercise in all affected constituencies by immediately replacing these important IDs and documents. The institutions of concern are the Health Insurance Authority, the National Identification Authority, the Electoral Commission of Ghana, Birth and Death Registry of Ghana, and the Passport Office. Opanyina wote ne nka yamra shebe dwani di madishia wonum ewo nofton abato empesua esuo wonimunyamfo Samuel Oku Jato Abrakwa na wote ne nka enso enomra shebe dwafie ne dai ena ojana na mo so ode adesedie wei eto eya asoya wodo a Ghana husuo enkata wodo a wose anipa dasani bia oye Ghana dihie ensa kabia no wosoro musa ne manimu yamowe no mutu na mo sanse wonum a no amote akosu mo sutade ne ho no eye briche no hawa mu komu no enam so masanka tani nyina no omahwere na anu adaya nso beto adwase huhu akaya yasi o ayamra shebedwam ho no edom kase afam ya baba yansa kiraye ene huhu afanya mark na sese wo baba SP majority leader ensem ne dia prekese na enumo na owura Jowaise wono nso ka majority fo no ho ade betu dwase sansam nkomo na nkofo ahyase edini nya nokre womo ntrase da biara da ti womo baba sesa eye womo mpanifo no emu ade obi akwakwahye to de obi akwakwahye animo sajira ye no womo nyansi na ya ka say majority leader eyo nimonyamfo se chemensa bunsu wono an egusu aye majority leader na sasem webeto dwa no abusua se wani kwafo bebre no na ekyerɛkyerɛ wo madwensa a wo mo boa eyeku ebisu wo mo boa planning and plotting wo mo busi gyinaye no empanifo bi wo soro ho en wo mo ne majority fani bi adi kaso bom ye ya se ko mbayi oseche mensa bonsu afrim agro no ko mpeso mo yi ni fra agro nim ye bedi apepa ho papa no so wanyi apepa ho de wompe woni ejisese ba bi aduro pepa ho de a ye mamrante afanyo make mo be majority leader na sankoma we yankwamra sani obi a cha na dwen esifa nam so emma chochofo abedi akire edema new patriotic party eye owura Haruna Mohammed edi ababa tudwa chem se anya no kreda se ani pipi amanyokuo ni mu mpanifuo bi a wo national headquarters ene majority fo ni bi akotena se airport esi adwen esi epobone wase nya no kreda biara da na woto ne nsam so bio ya no wo chem se enkwafo bi nso ekeka so eye owura Jowaise first deputy speaker ne nsam of friends and twofo kan ye ne kire se wo mo plotte kire se ampa wo mo bo oseche mensa bonsu ho po wose wono nso ache da tie sa press conference na wante epobia na Jowaise eka wo mu kire se ampa asemu a wo kan di wo mo bopo enti wose wosre pa Ghana fo enya abotra samba ya munya abotra ntie niye asamba political analyst fo enwa executives fo wo krom ha amukasa wo radio ni TV so ya wo mu nunso kakra na samba bi mu na aseto dodo asa akokwa a wo pe ba bi ato kokwa beye dede sa na dem na si tokun wonya ba bi to afen na ne ho adwode fom wose wo munya abotre kra asamba ya wo mususu ntwe ne sane abasa nkyere wo madwen MPP amanyokuo no emu mpanifo anya adwen wo mu kohia na anu ada nanso sankomo we kura de mpiem sepa so mo kwatena asidi nkomo so ya pese yensa kyere wo mrahye bedwam edom kese na fam sankomo we mpiem kura wo mu kohia de ekeka nsem brobro nsem so na sankomo we ye kan mpiem da enti akwaba so se yesi NDC fo no wo mu ye resha free ema ho ye hye
enti MPP fo nso ba be ye bi majority fo nso be ye bi me hwa ye hia enye no kre majority fo enyansi sa gina ye no wo so wo ka ni plain jenje won sini jein a kire Ghana fo nyina da se ye ka sei eni pipi amanyokuo no eni majority fo nyina da enyo madwen se wo mo ba be ye nsa kire ye why na de wo ye speaker of parliament what ho na be de chefo mienu te ho minority for ye racial free so mo so te ho na ma kwa pe ba bi atna mu ntaka mo se o ma bo adwo o mo te o ba bi dwo mo arenti na majority for so ntra mo ba bi o mo so to mo ba bi obi atini ba bi wo mra se bedwam ho na o se che mensa bonsusu bo adwuma pa tinya de a bibi besi wo mu trim so ye kwa akoye ensachiraye. When I listened to him, he never agreed that there was a plot from a press conference. He never said, and at no point or any circumstance has any of these three sets of leadership roles has discussed any of these changes, and this matter that has been collaborated was not a matter that was adopted at the National Council discussion yesterday. And I don't think that if leadership even had to discuss these matters, the leader of the parliamentary group has been truly represented throughout, and Parliament has been represented by the selection of the parliamentary group members who comes to either of these particular leadership positions that has been elected. However, the party has not discussed or made changes to the leadership of the House. Nipa wuti ni kan wa ya bedi etire ya wono enehwe eya atwotworo nsam so twotworo fo bedi etire Deputy General Secretary Edema Abanya Tisui eni pipi amanyokuo no Owura Haruna Mohammed Ghana adishimama eye onyunubre Akan Kasiebo ene anuanu mienu yegusu a yebubu no toto saa de ma kama na amanyosemu ene yegusu a yedimu enkomo ede ema wei woso kokroko amanyoko na kache ene eda sonso ebutuo na opanyini ye obi a ankane no na ye otutrani ede ma eye New Patriotic Party woso kokroko amanyoko no Owura Peter Macmanu na wade atodwa ekirem ese se upe amanyokuo pa ba kwa emu odin pa se etise konkoma vuadan no eno no eye New Patriotic Party amanyokuo no edwo ne bie wo chese wo mo eba na amanyosemu nimdie de a wo mo wo hu nimdie pa wo hu suahunu pa chese nya asem ketwa edise amanyokuo bi wo ha na wakaso de no betototo mo pe obo awade agu anya de se be ye da biara eda wo chese eba na mamuomu a omo abakwasem eba se yenya amanyosem anu so mu dima akotren eba se andoto nioma na yehu sa amanyokuo bi hu ebo afiafie mu a woso anu so mu dima akotren wosi Ghana fa na de babia woso na di babia afa sansa ne kase ye no nya asem ketwa na afa so kra ukọ eya bibiman ahodo bi mu so a wo mu bombon hono ma ti ebibia amanyokuo chese enye somo amanyokuo sa se de bi mu ezuzo eya no mo kika no wo kire mu se woso no busuakuo no eya se obi anim no anaji so bebo ntimpo so do mbedi agro hey anu ani pa kwa na so be yehye 2024 no wo mani abre pa walanti butu amakopa bi ache so man maji se we eye gaga tuga ekwan biara so a wo so be hwe aboa se de be amanyekuo no betimi akoso atoto niam ma Ghana fa ne ntoma pa enso afira no o ma ye krado se o mehwe aye ne sa wo kire mu se wo hwe afi apema ankono aduakono mienu ani afi apem ankono aduakono nan 1992 ni 1994 abato ekwato ye wo se anya sa abre no na afi no mo ya amanyokuo masiso ati no mo mfisusa ani eye amanyokuo enkaye no binemo esisiri wanemo pa tubeka akura 1992 sei o ma kom na sebedwafie esisiri wamo ani ye ya hye wamo ewo Ghana anu enti na wo se efiri wanemo de ba no o manya suahunu bebre ewo abatuo mu eti wamaboa wamo ho sisi omotia amanyosem ase eti abatuo dwumadie no soso ase pa eti omo kadia no munim de omo kasa sansa na sabi kafra chadidie no abuo kwa asamblasie mo ni frani betu boabo na nasi bibi so eti omo gidie se omo de sanhye ni nyina gusane ani a sisi anso so so hwe mpanyufo mu dia manyokuo na nimatim sa yes omo tru abobew omo nim de achese ni nyina no enso so eboa ama manyokuo solve the past. This will affect their thinking.
And I'm telling you that NPP has the strong base as a party. It's a very strong party in Ghana. And don't joke with us. Don't joke with us. And we understand the nitty-gritty of election. We have been bullied in the past from 92, 94, but we've gone through that and matured. So our maturity from the days of stolen verdict, we've learned a lot out of that. And I can tell you that we are a very strong party. And our leader is a very efficient one. As a more day, papa. Openya otini nkan openya nkan ne ona na yetutani di ma New Patriotic Party NPP amanyoko no owura Peter McManu na enu achi no de nsem ni bi AP so a wotrem ese wo hye de wotu franka de ama NPP amanyoko na be ma ni monyam ni chese wodi ne ya bibia eyeye ba bibia so wo be hu ni din awo ho ba bibia ne ma papa bia ebu ama Ghana kona ni mu bia bonsa ne hu bo mu eti orua Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia pempen wone yema mpanyina be de kire otu franka de ampipi amanyoko no wo chese se wo pese uhunu Ghana yendaache se de besi bi akwa eya pija ti hwe Dr. Bawumia anim se ni fonyini kura fa modem a wo bese hu Ghana daache pe no ahwemfo yiri ani bo se efe papa abrantie no hana oh na nimu se tuntum kama bro eti Dr. Bawumia de waso ono no gira wo de ma Ghana ye daache se ono na gira wo ma Ghana daache de a ene wo daada to adwunum Ghana daache efe papa enya asem ketwa wo chese reba eye Bawumia na ideas a wo a oh eba no se yentoto nyoma ma oman na economy ni enyina papa yi ohunim de afa kura na ba ne se yemfa be fontentanim de so digital na no kura de masa wabon degree anya asem ketwa na eba kura so se yenhwe kua yenso sensem a eno so de na ba ma no so nim de ekura no eti no waka se Bawumia no oya Ghana daache owonim de o suahunu bebre ebiem ose ade ba ko no beka na wasasi sudua na wada na unyane no obo pitiripe wasan so beka biem eyese ketase dwum de kankan ne proye wose papa no ne hunni asem ba ko ka preba sei eba ketase dwum de kankan ne proye mu a eno de wachiri kura ye na chiwade kese eno so ne ade ba ko a Ghana ni bia bompa yese ye benya panyini bi amana ba betu so sa edi sa na tie de a na we de obi nchira akura nyame o wose wankasa hunu se Dr. Bawumia oye number 1. We have always said that the man has the future of this country in his thinking to bring economic recovery, to bring the current mood of global geopolitics, which is digital economy, into this country. He's spoken about agriculture, how he intends to build up our agricultural sector, how industries should build up, how our financial systems should operate using digital mechanisms. He is a man who is a team player and prepared to work to recover the economy as it has started already and bring it to further heights in the future. So the future is good from educational point of view, from health, agriculture. So he's a brilliant man. He's not corrupt. Dr. Bawumia is not corrupt, and I will hammer that. But some people try to stain him with all manner of lies, peddling lies about him because he's not stained in any way. That's the kind of person we need. What's one of the I can say Hama Bebosso, Obosso amana gbawuram amobi ehunu se ampa wono masa onyeketa onye dream DNA adem de wonpe Dr. Bawumia ni ne ho de fam kran fam grofo beso mfo so atete ye ne ho eso ejeye obanyina tini nkan wo so kokoko amanyako ni mo obra bi atwam wona na amanyako no oye tutenani owura Peter McManu na ebusia baby amedre makwatwa pio 2 thoughts because mantra mean cancer story we ti matwa 2 thoughts Ahenkan FM adesia ububi mi mubi da be na flash ya bubi mi mubi do na na de obi aduro no aje bubu tiri makobu no mama na mic foforo wa pacha no me sade ya se baby e ko no so a umiem na aje mambu abtimi nkan story na da wani mu so se me ase Yohania obebo Yesu do oba ne do so che so se me sa na ho na kasa gushi on dia masa dia agro bebo rambo dia masa
Jack Chance. Bambufia. Yes, Antoine, so Cynthia, so. Auntie Katri. Oh, and the oil beshow. Papa, no, where mamma no your mamma and the oil beshow. On the beshow is here. Send us your shins and trading your man cover shins and every. So the man if you are doing or more than a quarter. So now only I Cynthia Nama. So what you day for in Abbasium? Why you mean that training? 21 brown one of Matthias. Above them more. Why are they weapon? What to me, do but I mean, what me can Auntie Cynthia? The story when he can. Auntie Cynthia, don't him. Booby. And where your booker? So your mom would do where your booker? Booker, my child. And you're going to your be. Well, nobody do. Booker. Ugumga Canada, but I kept the allowed solo. Na see ya mama mu didi ngwa. Ya no fa jo ngo bu didi. Yes ya buka o see ya bone. Ere babu, Church of Christ from Panchame. What you bet you are saying? Who so design? Some guys from Panchame. Tra. Ya za lo so kura go bu ni dia de se na motom de court ya num say. Say see me more of ni. This is after so be. Ai, I be ja de more of you. Okay. Yeah. This is after so be akwa bu asere motom de court. Ani de no kra. Yes you buka anya bone. Buka. Ya say nsa no kra bu anya bone. Anya bone. Na kupo kwa nim say de ba me so yeso. Yeah, anu o she. De beto to de beto to gata na ya na nye. Wonnom na ye gentle ye. And yeah. Happy I am quality. Abusia mi bebu aka na mabu kra da tutoto. Tie wasumwe. Swafo ono ana sha ensuomu na dwumadi osuo. Na anu ada kwabra shebedwam ya vete no yebusa no what is fish farming reservoir mu nyina bam. Wasanso yemra shebedwani a wagira mu de bade sha wonu wa wutu Senya East abato ampeso so. Onimonyafo Mavis Hawa Kumsin. Mami, so wakaba me campaign team ni ho. Na anu ada ya so benefsin edin sembi by say. Wamu ye campaign team for no wamu nhoma no ka say yie. Na obu anu a wote nanu masem ba kwa beto man kra ba ubetu atia no anhwe kra wo nkoto kra beko wafuom. Na sese de maami oniwanyamfo Mavis Hawa Kumsin de ode aba wom ni doso na Ghana ye kropa. Maami Mavis Hawa Kumsin kiremu a Ghana nya den ba sei edan bo afo papa sabetia wasi sese Ghana ukra 1 cedi kra benya single room wada 2 cedi kra betimi ya chamber self contain wada chese anyoma fufu he aduane na abuse etwo mattress kra eda so se ne bo afo sumia bo afo sese Ghana afo ya ntome akasia totototwe anyoma akoyie economy ni jana na so jirikagiri enu nti se woti krom ha na woti akeka se ana economy ni mu ade ana cost of living se mintimi ntroma mu dan boa ya den unnim de woka ya tu kwan ya bra krom na ukwa krom abawu say yes saga na de fan from alawoyo chasanioma eko smooth na wasanso cheche ni nsem wa ba ase ho no wo kire se obi te Ghana hanso no wode nani etoto UK num Germany India abogoso wo Ghana ha eni asem na ekreka teme kai watwitwa kakra enti se wote Ghana ha se na wani ededa asoro won ba bi afu blenko na okeka na hono mukra ya madam fu bi o UK wa be si data so wasi munim dia mo keka Ghana hanum se ahead papa enyoma boafo abrochefo bre wasi Canada na anu ada ko Canada gokwabu sadan boy se 1 month so de ba Ghana cedis mu dia buburuja 1 month pe no wo mutua 2000 Canadian dollars bosome ba ko edan ba ko pe obedam no single room no
wase Canada for $2,000 Canadian dollars. Now what to Ghana hano mo na boso me beso. Wo danka eye 50 cedis ya. Ediaba na wo baye. Eye 50 cedis ya. Ediaba mpa na wo keka no. Se wo watua 50 cedis pe na da dem. Obi tua $22,000 Canadian dollars so. Enti se Ghana fo bi no nsem wo keka se. Ena Ghana hano ma ye den. Yenya baabi na ena nsuo buo ena light buo no se munya home na muntiatia breki wase na nado danko akufo ado wabo adwuma papa na wote Ghana ha wo hwhio so wotu kwan kwa brochira US mo ene de akeka kaka ho no a ho na ho se sana nadui ado showboy ado gagai ado prema ado kalipoi sa wo twini mi kalipoi wodi ye adwuma kalipoi so ye banana wom orange wom sana nado nom ni nyina no wonya munuani nro ye mani nyansa ne ahoden a wodi bu man enti no sa wote Ghana han mo wani njio na soro wode Canada ho no ne UK no Italy ne US ho no ohaw ni amani hu ku a mo chance wo mote obronsam gem. Those days, it's an under Ghana, it's an aneso. Ghana, the land was there, but there were no people on the land. What share those days, your population in the country? And then the population, is it the same? No. I heard someone say, he said, and a dime boy a day wa Ghana. Uncle Canada, last year, August, when I went to Canada, now a dime boy, a month is over $2,000 Canadian dollars. And yes, a chamber and hall, one single room, and our porch, kitchen kakra, over $2,000 Canadian dollars. Our Canada. Now, sir, won't call be a fua. Ofo say wo de na enye ana wo na wuni ma adosi obi. Ewiase no ayedi wo baabia. Menka say people are not suffering. Me as a member of parliament kromu kaswa no. I know what is in the system. But when you compare Ghana to other countries, Ghana is doing far better. My yen wo huru yen tuma go wa abontin as if say Ghana say kra. Abusiani pa wotini kan anu me kan ye no. Oya swafo adua hye ne headset oya swafo wahwe enso munam djubadie so Minister of Fisheries and Aquaculture Development o said ye benya mrashe bedwani a wogiram de madesha wonmo awutu senya is about 1 so oni wonyamfo Mavis Hawa Kumsin na ko social media no so mu twa na kasa mo hrono so bi nsumano ti mami o ti campaign team yo kan we beye beye na osem yesi adie wo abonten yetuma gufin na montuma gunu mu obi miti etuma no mu ni bi to efi no kura mu ni bi na makwasi mu brem mu di besi na ahono potopoto yi edu si ni wa he yesi ni wa he nya ye ngosi ni wa abonten mo se nsuo ni nyira ti yesi a ye kasi ekosi nsuo be na edu besi ti e be kwa abonten ekosi bremu ya hono obede de si unioma anya abonten e besi ya kwasra sere nsuo wa abonten be de si mu bu baby a mu hwa asa no mabu na ne wura fi ne ho a ye ka gere no ye de nsuo nyina tu galamse ti antoma gu fi na ne be kwa abonten agosi simo mai nsu papa ne de si wa ha ya dwen adeya utimi kan sasem we na e wonum na wo kan ho Canada ho na utimi di Canada toto Ghana ho meyeye on the atoto no simple kra say ye ha kra ye better sin better chen Canada ntesa waya ade ye manumu ni aduma me sa dio ne me no mabisi na metia na me ha no makoma wonu ni party mufo kra twa bro no nyasem ketwa Ova chopa me Ghana fo. O me boya chewo. No o pese wo ye yen. Se wo rent no ntimi akode ko busa. Ko Canada ne ko busa. Onko Canada ne ko busa. Wo be tani pay ticket no de akọ. Wiase be kwani. Ana wo be ma na yi passport no de akọ. O ma me ye binia onu ontu obi ade Ghana ni dia ma no. Ni ko so me keke. Ye be face. Ye ko excursion. Ye wie ya sabeba. Tuon twa Ghana fo nyina takiti mayen no ofie ntrapem no ofie nkoni enko hwebi ye pese ekoni hwebi asa ye ba ye nya bedi hu adanse se na obuo nie wo de onko akwa no aba no obeka fa ye kobi ne yeso ye meka simusi abroche bi ye chen wo mo na kwa na kama so Ghana fo nyina koguo ye nyina ye kwa ne ye nyina ye tim
Yes, hey, Nana Saga na yampa, fire bra. Near ba. Eh? I am Munko. What it? Namu Mamaki can send me a Malaysia or Badi as young growth when you are Mukwana Mutuko. Yes, you don't from what Canada. What it? Can one take Canada Bepezo Bagana Bagana? Why? One take Canada or say, Obezo Jan Bagana now. Why? Ah, won't train the Pabaco, won't go straight Pabaco and start the pass with them, President Jan Bagana. I want to know one million Americans and be a Sabashi. And before I make a tremor, well, I can compare him no. Waka home, we you. Waka home. Why, dear? When you don't know why. Me say, so when you shake, you busa question. Now only one shake, yes, moon. Now we'll cross moon beside them found. Ah, now they are called Rama, dear Bessim. Ah, over such as I Ghana, a mammy. Canada. Hey, Canada near Nimas, Canada for Biwa. Africa. Africa. And yes, some of you. I'm so come back with a gun. Have you? As well as if you come here, Canada. Book about who is here to have a brew. I got an hour. Grace. A bayampa. Say Canada, you two play been walk. Menyasua said no. Menyasua. Media may have say, fine, Memen call what that. Could you mention Memen call what that? And to what can he say no? Some dear dino. Swung. Yes, ya monko for said and munisa. No what can me pray take it to mammy. Now the Macoho. Musumu kwa tremu be a band now watching you no musampa. Eh, I said I come into me to ya. I cross a human here. Oh, no, Miss Megan, and your body and people come back transfer for ball. There be a Benjamin vote. Now, Becky can somebody say I can now one walk on Wabana Becca. Ah? Ube come crown one Tia cow. Ghana Sican, the Tia Dika man. What's that baby do her? Sad baby do. Yamu and Yamobo. Why? Amen. Now, if you have to talk of farmer who say, ah, we have to two homes. See, Canada for chance, Embassy Ghana say, more maybe. That better Canada for you. I'm the other. A baby as a super dear. That better Canada best I'm one the other. See, there be a most of the call. Most of the call. Oh, one can say you. That's how we did. A man will pa the drew baby home. One sound who's what? One sound who's what? What one bear what is over one word to one could be asked some done will be the best shim. Now I come. What ya? What's a second of Voga? Was him uniform anymore? We uniform. Baumia, uniform. Well, of course, Robert. One who cry and a quarter to semi money Kennedy. Kennedy. Buffy. Oh, buy a dear nipa. Ah, okay, who be an audio, the assembly now the oka. Ah, what can be a do baby and a mamma, some no. Ah, Mamma found for them, my patch. Mammy, and your back woe. I gave me a non one lady surgery man. I know that be audacity. Only anti-safwa. Ah, Abba. Anti-safwa. What's the baby? What in the baby crazy on one Kasabi? One of Cradian or yeah. One can't carry and say, be a. Asanasaka can do. Oh, I do a do. Abba. Now I got just what the Ghana said down board the Canada Coshe. To a full pan what to know. What the Ghana said Ghana as I will be what to cheek a mobile. A cheek part of my one Canada, one Canada. A full papa say. As well, I just said that I go a causeway. Or said they. I said the someone called Canada. Ah, young Canada, Coshe. Not a Canada near any. I was your for being her. And I'm a holidays. I'm tuntu. Have no winter crown with this so. Go face yawo. Nanka one yeda. Ah, are you for Caswa for Simon? Mudia Muta money tire part, Simon. I cake Caswa. One weapon as a more country. How about no more? Yet, Srano, on one tree, take it to my take it to Nanny and Yabako. Yenny passport, Bobos Yako passport, Yabako, young Nakoshe, says I tia. Young Yabaka was a ah, and I got them some grandmother and go. Over as one as young Kokoshe. Yes, you knew what case cat, 2 for young cock. Say, I bet me, Gideon, 2 about the man albino. I be what would be an transfer. Oh, mammy, I don't got some number 2.
wo dia ma yenko hit na no di dodo ayi mu ma yenko no na dia na ye ne de ma me na sam no kan no kwa me yenko ayeshimi aba ma yento ma de wo dia wo tu fi anya hwe men kan hwe why anya hwe wo keka nko saa aboa bi abewu a opere why asem ni nyina no wa aboa bi abewu a opere Jubilee Hospital wa yale se fie mapa wadaruma nipadua ni bibia la gigi ubia no ko ho na wonom hwe emmoa se de be no ma betimi enso akọ eye enkan na ehonum se ndie ye hwew dɔhwiri ni nyina ne damu ni nyina brebia beba bia no ye de ho a ye bo adwuma ye na ye 24 hours economy no ye de aso gina mu a ye adwuma den eti wo de unipadua ndo pɛ na wabɔmɔden ato yankra na se hu hia kora se ne ya ba waso ne be fa de koye honum de kɔhwɛ wa ye be ne saa ma no atimi so aboa wo kama ye won fidi awodo wo honum a ye de hwɛ nipadua nim ehu ba bia ya de ne hyɛ na afi yetimi so ahyɛ na yetimi ade hu dwuma ade amaw me pa cho ye honum ye nhwɛ onwie entwe no ma se kwa abonten kɔtɔ ye twɛ do ma wano agye waduru wodi aka ne se okɔ a wobɛhwɛ so no anonom na atimi aboa ma bibia so akɔtɔte enu atimi pa cho oba wa fafura na wode ho akɔhyɛ Jubilee Hospital for sa na omahwɛ aboa na wanya pomde mapa se de be ya wawo mu no onkote ya obia so ewa akire na enoma akɔ eye enkan me pa cho ebiem se waprapra na no odin baby adru no yase we de gisia den se kan keka na video gisia den pane awurawura no video mu we de gisia den homa bi so no video mu ne nyina no me pa cho Jubilee Hospital na obekɔ na wonom akyɛ na wonom aboa ma nneoma so akɔ nkan na de de ne se ye wa bedwako wonom a ya pa omo so omdom dwubadia so muntufo eba na pomden sam muntufo se de be ya de ne kora nkɔ fanto ho so na emegya wadwendwi bia na sika ni wo na se akwa yare be ha dwudi bebiri na enu achi me pa cho ani yade bia ha dwene yetu ase tew ewo ya so ye wonom a enya asem keto akora eti eno so bra ne ehwe na yemwa afi bia me pa cha wo se ene wanum hu dwubadi edi wo ya so ye ho enka bia begyina onum a ye nka bone achese ema wo kɔ nipa mu a na wodi utiri siesie ha dwe bebi sanso na wo senfia beda so ne nyina ne behwe ne ahuru anum ahuru se ne so ama na pai fita ama ne oma so atimi akɔ eye enkan wo se na me pa cha ba pepe so obese tutu bi frim ana wodi bi hyehyem ne nyina no ba ya so ye wonum a ye behwe na aye enso ade amawo apomden si achi ba eye health insurance wadaruma ankrankra de ne abade ya atuma ye de eye adwuma se de se na fatantu ba ya de wo se hwe okwandre wo se de ma akwa ye ne sabepe na tinya boa ama nneoma nso akɔtɔte odo ani kyeremu ɛwɔ ɛyɛ akyem ɔdaabo abokwantempɔn ɛso ɛwɔ ani abɔ yɛn sesee mepaatwa amantara bridge ne so ɔnom a 050244 575799 0244 575799 ana 0241 784 645 0241 784 645 na afei no wone Jubilee Hospital for mpanyifo so atwetwe nkoma ma bibia so akɔ tɔte me pa chaw company kyerem se onya asase se wode be fam no se wode beto ama no se wode be ma no hweso ma me nya ɔya krado so no bedi nketa ho me pa chaw asase no wɔpɛ ɛwɔ akyem ɔdan eba be fa aboabo kosi ɛyɛ asene kwantimpɔ no ba bibiara asase ne da bia no me pa chaw be se 2 plots anasa de bro sa wɔya krado so no bedi nketa ho 0244 878763 0244 878763 na afin watimi nso ne mpanyfo abo eye enkomo yetwa eye onwurubre Akan Kasiebo no so na yakoyanim Ahenkan FM meda se asankafo omwo Ghana omunka bomko baako eye True Drivers Union na wonomo kasa de atodwa kyeremu se abano eno mu edi kotoma me short to agrosa agobone we pa de asebsebe mpreduasa obi ani nje hu se obedie ne sayo so ntino wo mo ka kira ban se onya de o ye no mo empe o mo bodu enyoso na ni nyina ni se wo mo si nansen franco no wo anoma na buo no ahwiri wo anoma na buo no na ahwiri na se de buo no keka ese kro no ha dwiri bebre o mo dwiri ho a wonom entiase ne sayo so ntie no mo de ade sede to aban no anum se
enmanimu ya womra bonten no mekirekire no mamu obi ante ne ho ase de ntia enei ama eye frango ne bo no enso ekosoro sa no omra mekirekire mu esan se bre bi atwamu o obekirekire mu frango no kosoro pe no aba bonten osi o eye Russia Ukraine war COVID-19 sisi anso de Ghana ni bia nim we asafa na nyiro bia nim sa COVID-19 no sabio ehokra na enye hu safas ni bia mu ebeka so ntimi mpia bonten koto bie ana sa untimi enye bibie ne sa yoso ntino mpempe munnim die ntia ama franco no ne buagusu a ekosoro sa ne sa yoso to mo sre se adi manimu ya mpempen ya ban mra bonten no ma chechire no mama Ghana fo nyina ento amo ase sa aban koso aka na nutum se sabi kafracho emum dia na chese ensem kaye ewo ho na aban peso fanya nsakwan so na obu eye asankafo ene wono mo de franco do mu dwumadie ekwase na no so de nya de so betra se do mo sa asom demlefam amasa akoso Yentia yestrese abaino enfanchi mu kakra emra na yehu ye ekoso ne se employee no se ye 2 pounds for na drama for sorry se ye din komo bi ewo ho a abai tiri be ma excuse se covid-19 ebi won so aye se Russia ni Ukraine for kontokwa na we na ye tu mu no bi ba be sinne abai tiri me kire bibia mu kire asenkafo ni Ghana for se enam nema ba ku miru we sunti ne ma fa Bono akwa gina baby a agina no enti ye nchire mu kakra de fe aban ho ta aban me kire ye mu de enti a wato fa wo mu tabi man ne kire ye nyina ye ka woni ye kire mo ye nyina ka woni ye kire enti ntimi ntra mo bi fa entwa fufuo fa mfa yati komasi adum da biala da opanyina oto ne nkan wono ye kasamafo e de ma aye True Drivers Union orua ya barima no na enu ati no de to dwa kire Ghana fo nyina se obia fa ne wunjim wa da bia sore na gofo ne beso mu buya kwasea ye ntiase ye da omye di ache wose Ghana ni bia keka ne ho esanse wo mo hyenkafo de so mo hwe na nhwa bua wo meso de gu aya akwantufo ene eye wonum so mu di edwa eso na o matua ento mo mpase mo beba bonte so mba beto eye asentuade abuamu na afe ebeda ne twema mentwinti eno mo sra Ghana fo so obi afa ne wunjim ne nyina ye musabusa aban no questions no fa no ye maye de nti a franco ne bo no ene ekosoro no aban ma kyerkyere mu se de be obi abete ne ho enso ase Enti yetre Ghana for nyina se obi afa na ntumbi na mu ya my 40 years for ye di ma ye afa tax ya na abai de ba be share electricity so no omudo ma no tu mu bi no abai ni hu so ma mu ni nyina kasa no ba che bo ye hu bibi enti agoba for ye ni ntumbi ye bi no professor nka ho engineer nka ho komo ya be ma komo Charles so eni tu no mo ye sa de ye so ma mu ni nyina se nyina mo ba no ntumbi na abai ni fa enchire mu ha e ma mu sunti a watu wo no no eni obonti ne bia nya no honti asie se nya sa ne nchemu bia ni wa ne wo se wapaye na omai bia adaje se omode yen asenkafo e be fa sa asotwi no ye wo NTA for wa ha ye wo boss for ye wo OMC BBC for me eni ye wo energy ministry ye papa na poja no ye wo Mustafa Hamid e wo ko we papa na kala no atu eni tin ko ni na nchemu mra opanyina wote ne nkan wano ena ye kasamafo de ma True Drivers Union orua ya oberima no ena tese otiatia mu no ene franco no so de ne bo de egusu ekọ isi je so tata Ghana fo so sa isi $1 no so wono so atinkense yo won so bia kan wasam dollar no watinkense se munima meka je isi anam 12 cedi say 3 pesos say I think can say adi ba chibia kakra be ka ho di ba chibia kakra be ka ho na dollar asema wo kai an su gusu ekọ sa broche kwa broche ba hwe sa omususu dollar no omusu dollar no dai dai omusu pa hey na wo mu amusu ton eye pano meat pie pastries ye keke ka ho mo totototo enuoma wo fun no mu tutu nuane wo fun no mu a wo mo de esam na di djuma wo mo so ababonte akatrafo nsunso ka ho bi wo mo ababonte kire se wo mo aninje o ma setre mu o mo wei o ma nu o mo so mo ba Ghana
na nkwomu so mo ma mo yam no mo hu GH ena nkwomu sa call back kenya ani wo mo nei so mo hu G no na nkwomu nim so eye H no so ba mo nim so eye na de didi so ne ka ho ba mo pie hurudu no mo so ye ya maye kura bo mo che so manuom ho ankasa so mo ba Ghana ha sei ya wo magu Ghana ha no mo boni o mo ya ne so mo kura nsa no djuma mo asua djuma ya topa no eto de keka ho uye program a pastries ya ne edidi djuma wo mo kire so manuom ho power djuma mo ye ho kire se enioma mo di ya djuma no totopa no tototo nioma no ye ka etia djuma no ho nioma ni nyina aboa hwi ekosoro sani adraba fu osun wa mo so topa no so mo kra de o mani no ayese ko ase do ma buru nsuo no aye kokokokokokoko nti o mo sra ban se baby bia dollar no edi cd no echinfa no o mo hwe se duro so kro mo nko na wo mo nko kwaji cd no every dollar nsem na se die eya yehu mo mo se esam bo no o mo timi nto esam anwa majrin die kekeka ho o mo timi nto ni nyina kosi dollar ya wo bu cd se cd na ehim ne pa wa te se shape so flag ento mo sra pa se empanifo wo krom ha se Ghana empanifo na do ne dom omo nyiro mo humpusu omo ho apurukusu why na Ghana sikasem no enkoyie se ne be ya omo nso dwadie ene wo ma adwuma mafato omo ho so no ebepe kakra mo omo de ahwe wo mo eho ene omo ma ese ko be se 3 weeks to 1 month ni de bia omo to buonum nti eba sa na ne ye ne ho kese no ene public ne ntam no akwaye hawo kese pa amaye nti adwene ho ahwe se de esi ko no bibia ya ne ya se ye tie nsa so esa nso so a emo adwuma no pa no nso so na kono ne de to wo te so na ye nketenkete no enya kono mpo na obi kra afre so otobi ene baking boss nso so no bibia no wo kasa wo te nsa so na je se o san kotwa foforo ne nyina nso ye sikasem ti adwene ho se de aye ne de esi pija buonum ementina ama ye nso so yakeka ye ho sa no e concern ya ye esam na ya tumu no sisi esam na ne boa ye den o kan ye ne esam for mpani for atena se akasa almost dollar ne kosoro wheat na ye de ye esam no and de free ama no ne na eba enti se dollar ne kosoro e ma duty no ntimi enye den enya ne ema no efo enti o se hwe no ye hu bibi ne me kwaji obi esam $100 $100 na me tua 13,000 and 100 bucks na me tua 16,000 so na ye tua 16,000 so na ye da so to sa na ema ne sa na ube wie ne no aje obi ne ema $100 na wunya mu $100 ni sika think yes atofo na omuto di ne maye so omu hu ye mobo na omu ntie ye sufre because yesu ya anya ne sa ye ewu amuto ade ne maye ne se esra ma ye de ba na o ka se ye sesira omu mbo ye na omu nto bi maye fo sira omu mbo ye na omu nto bi mai amusi ya $2 ntika obeya wonye hu bibi mai na ka dollar no ma na mbra fam kakra mai amuti esam no so a amuso beti so amai na so ya de akodwom na amuso atimi ato amai aban na yesre no yese dollar ne kosro nti so mai na ye bre se de aedin o ka cho bi se 6 cedis obeka se ubu no te pa mo cho se ya ka se 6 cedis ye mu wo mo omo nto ma na so ye ma tan ne nya bi mfa hwe ye ma Edio yansu ni ebeto ye isu ye niskai si abere si adia na be wo so what nsa so pa yansu ye disco anyami tebe ye ni ani atie ye eye wo mu aja omunim nyansa ansa pa na o mese wo ba mu a sa ye sam na ye aduani abedi no unim nyansa antimi untimi ntini eso obia ne adoma kyere nyankopon de ama no udi ekosua kakra be wa maji bi na wa se be ye bi wo fie won se obe ya se no ansa na obe ye meat pie ne be ye de na te se wo ye pabne ti anyansafu ati wo am kan wo to pan no o sana me se aduane be ye aduane abedi no na nim tactical knowledge awurawuram se se o knowledge ni kura o makom nsem esambo na ye din ya wo mu esu enti o musufra e na ate ye Edio. Yamre na we must say Jodiaba. Also when you don't suffer to get,
this is where you end up. Soon you will suffer to witness the other side. Okay. But no the source on the come the source and yet. And just a no come on. So I'm more free for this is your mom baby. Rent free. This over to the from the farm. And I've always say yes. I'm off for the Jadi Bay. Now where you a cram watching. And now what them say on the Amazon campaign and why Becky the 8, you know, I say it is possible. Now can be also Dr. Baumia 7th a year December no. Ghana for ebe kwa question ni monyam kese pa. Na omo sede ni monyam wia ono be sori aye adwuma. Onkoda se mkoda adwuma wo me akoto ato adwene bia. Ono so de no. Owie ya comments apela tu so kirem say tap and go no. Your policy papa. Ebe bo aba Ghana so enyama kọ enkan. Wache oni monyam for Fatima tu Abubakar. Information minister. Wachi ano me pacho sisi o information minister nye hopeful bia sibuni why so ono no a deputy okay omo a ye de omo ye no ye reassign for na things omo nko me yen kwototo omo no ti ono de ni nim de oye de obenya ko we so ye ankoma foster na ode ne de abai ofo ase ayerebi ye to nka chapa wo hye ho o kire se wo chia eye ayerebi senior high school student ni na old student no was what chia mu nyina ayerebi senior high old student association 2024 election e dey o say 2024 election is base development done by NDC and MPP okay NDC ni MPP no 2024 na ye do obi aye e dey gina so dey akoto aba na no so dey toto nsane ni a o kire se ni MPP afa ne dey no owie ye no master planner junior kentampo ano say MPP for o ka kire mo amanyokuo no no ka hu bi na furu mahyem to onim de wo ka se mo pese break the 8 no eya ade e be ye fofofo te se abetiye pa dia ene e wo se Dr. Matthew Opoku Prempe wono obeye running mate e de ma Dr. Baumia se nya sa dia break the 8 be possible na so mo be bre pa fifire be sane mo no enya asem ketwa na owie no achia eye onimonyamfo Isaac Bafo Ameyaw incoming MP Kentamponof yate Bibi Kaswa Opekuma eno butuo osi aka Hawanie osi dia manfo beka bia no obi anteye na Baumia ka asem ba akopɛ na NDC for pe bi do mutiri afa wo mo keka mutiri bubo mu sa keka bi fam titi bi firi man si yansi po papa na ideas no dia to na no den solution no wo mutimi nya mfa mma eti wei ede na chese MPP for NDC for betimi enso awe ne 2024 abato no wo so mo de confusion ko a ne afa so ede atem ko na ye mo anu yie ede ma eye asem biara Dr. Baumia beka no so de no amisco spelele aswa and also the atumu a also kire mu say aka Baumia Hawa Twaso Baumia Hawa Twaso wase ono de wada so agira do gina owura eye Joe Wise the press conference oye wo chem say ni kwanso mo yansa kire bia wodom kasia wo mra sebedwa fie no enso so emu no wose saa pe na wose kono ni kwanso mo yansa kire bia wom na no so nkofa de bia makurum ne de no abusuafo ma ye fa si ai amafo adwenkyerɛ mo dinam no ebi me pacha okay happy birthday wish ni de ajabo me bo happy birthday Mauli me ada Mauli na wish no yeah accommodate me that's what you through so like asara dia to me here accommodate me nwe ana I don't know what you amati afejiro eti u dia ma me nyam fam happy birthday also me try we asem I just want to okay what do we to see you obidi ma me dada so no going eti happy birthday
Enkwama Mrs. Georgina Mensa. Wako asori ewo Christ Apostolic Church CAC. Asene Circuit. Na wei efri wodoba Gloria ho. Wasu omawo awodapa. Nyankopon hira ma kwantenten ahoɔden ewom. Afemi fanka ho se woyɛ maame na woyɛ napa. Oda wasene odo ene enkyerɛkyerɛ pa de bia wode mano odo a woda na di kyerɛ no nani so abatan bi kyerɛkyerɛ bɔne nti sɛbesɛbe omoma bebrabo asesa nanso wo de wo kyerɛ wo mo akyerɛ pa nti ene abrabɔ no ene nam so sɛ ya kwansidie bi obehia bia no akai ne maame kanse no obehu so atete bia fro de bia keka pa na edam no na esen no eti mama nyame enhira papa Gloria se odo papa nyame nya okese na wani suade hu nyina embrem na ompa ebo bi a wo bo no Nyankopon entie na onye emfama. Happy birthday Mrs. Georgina Mensa. Adeshi mama ana na me amayiri mi ye